O, hain na si pinapabakal ko sa imong bagas? Iyo na ngani iyan. Hinahanap ko pa dita, mayo pa sabta, mahali ako. Masain ka ta nakabarabag ka? Magala. May babakalon ako sa sentro. Mayo pang bagas, magala ka na. May babakalon na ako sa sentro. Mayo ngani. Hain na baga si pinapabakal ko? Napahapit kaya ako dyan sa bago, may nagbubulang. Hain na naman? O, inano mo? Tigpusta ko, ta akala ko mauragon itong pig... O, tas nagdaog. Tinaog ngani. Kung bakal na lang bagas, ibubulang mo pa. Naagaw taga. Ha? Naagaw taga. Paano? Ibabakal na lang bagas, binulang mo pa. May tigtao man ako sa imo. Sakuya baga to? Anong sa imo to? Para to igdi sa harong. Tinao mo to sako, para sako. O anong binakal mo? Makiangan ako mapasentro, ta mabakal pa lang ako. O di ba, ibakal mo na lang yung bagas. May babakalon ako, Red Job. Red Job, inuturo pa ang Red Job. Malamang, nag-sale, mainiton. Makinison ang lalawogon mo, makinison ang lalawogon mo, pero ang tulak mo, kurupos. Kangabo mong kumakan. Ibakal mo lang yung bagas. Babakal ko ngani ining Red Job, ta mainiton, pirming balad ang mukha ko. Inuton mo pa ang Red Job din. Sige kang pagayon. Malamang ito ngani, ininot mo ang bulang. Sige kang pagayon. Tapos, matuman na ako, matuman na ako. Maghanap kang kakanon mo. Ano na niyo? Iinuton pa ang Red Job, Red Job na yan. Makanuson man. Grabe ka ba?